Rasinja klamlong ke padu poning deng thom ke braisi karbila mena mai surhini rain ka ra ke thom ning kan sek mai pi mesen pen ke paju Tomonar wicket hepiga jog Waisong High School lahem humni kirudun APHLC Sarupathar constituency atum Nempo ke nong asai ke deng pensi Mayday ke talondun Amar Jiwan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long ponikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mati home delivery our sai setami do ikji Lasi humri ignon Amar Jiwan Nili kuan lo ni Doktor along ase ke celang doktor adawai ke cu nili cu an culu celang lo sita mimi la pentenon ilitung karbihian ili musu tum ansusi Amar Jiwan adawai ke paklang dun pen kiwan ke tek pen ke cini pen nili phan la so adawai nili ke cu endun long ke cu dun long pen Nili la anak kesu pen nili thur un ipin pen akesu Amar Jiwan adawai kichusi nili non kimelo gastric kesu pen inangan dolo sita government adawai kabuson si golaghat pen pakapre pharmacy pen kewan chupik lo ador kesu adawai chupik lo bonda thangna dang thek long le bonda Amar Jiwan ku Abangso Ayurvedic adawai kichupen Prai ciklojonian bang nili cutang lo Abangso kichupen nili ang thek chilong si No nili kichun da muchor lo Nili ning kikru Kathok vai kisu Lapen ke pokso pokang la katuk vianta Non nipon bomoson si nili chithek long lo Klardak pen kachini jiaphan Troxy 5 Hini Trop Ho 5 Troxy nerkapalong humri ignon Kardom bini prime time birta long pen nilisang pi marvelous rong pharpi nonar juik tha birtang ton pen Karbialam ki ansu se kapangchu thule thoje phanpura Karbiang long pen ke thenai la pen man pen ki donaya song Karbilam meda mayatum nepi alam ne chinghon chinam po athepi enponsi Karbilam meda mai ningkan sega mai pi ahawar kapre ga long nang talon bom pen piningan ke ingdeng thom ke praisi an nang ke chokan ningkana bangke dong mukak rasinja klamolong si padu ponlo Kidamtang jang mi po ni phai inkoi ra troxy pen thom ke barnian Karbilam meda mai tiripia mai la pen tirikama mai adung chepater pi ponsi ingdeng thom ke braisi Karbilam meda mai ningkan sega mai pi surihni ra inkoi ra ke thom niplia pharman mesen pen ke pachun pon Jamipo ni phai thom ke mate ki jutsiar ni abang ke karlitang khonsing tok bi arani panong piponlo bangso arani jaimek ateng pen adaba por Karbilam meda mai tiripia mai phu barim ingtia phan dogmoka hithialong kedo lamet guru longkam terona kumlina thengmo pen mai ke pona diman kangthum karnia sai dengpon bangso phi arni tilia por ge pangcheng pon radamai pi Karbilam meda mai phu barim ingti ka chepai phu pon bangso mai long aluhi sarpo man pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ka chetong dunalong MP Horen Singbe Karbi Recho Ram Singh Ronghang Tiri kama mai phu anparta Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Tiso Kongchun Bang anparta EM Lunsing Teron EM Riteshing Hiatum Pendang Lok Penaan Man Pengido Lamet Kaching Hon Parpega Bang Phu Bang Phiatum Chetong Dun Rinti Kibangji ingdeng thom ke brai hini Karbilam meda mai ningkan sega mai pia bangke rong thilu bor jana hawar longsi padopon pubusi mai long pen cheparai pon তেওঁলোকৰ কাৰণে কাৰ্বিং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা Karbilam meda mai মই ঘোষণা কৰিছোঁ তেওঁলোকৰ যদি কোনোবা Jami po ito roki kan chengbong bang CM ৰিলিফ Ini তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি Jami po ta thongket mate rat amai pi 2000 ভাল amai cari pon mai pro ke hai জীয়াই ৰখাৰ lapen সকলোৱে ইয়াত সহায় la sora amai piano Dogmoka pen sem singing ti Karbiang long life
pinianar lo por phai krihini rachiti ma por malong veskar benglong arlo tomonar ve ket hepi ga jok khiruni pen kahilo kilometer trok anbak prilu lo ke do waisong high school ahem humni asar nung abangke oipon lap an pinlo Khiruni police station ke parlo prilu hawar long pinianar lo por phai krihini por malom tomonar ve ket hepar pega jok minangana hema bangke tomon oipon lablo bangso hud waisong high school ahem stame humni abangke asar nung oipon lap an pinlo Domon ke oipon lab school he marlo ke do computer, ceiling, chair, desk bench, ceiling fan do anta na hok dun nang edlo. Bangso butak headmaster Birendera Pherangkia phana ka pachini dun atengke non ka hinu dun lake computer class ang deng pinaka potsi non amade bangke class ke thana bang akasik sak Penang dopo pusi ningchepon. 12 baji malam thedong isi tomon karting wanglo masi la school hem umninia building ating ta henot thailo la nili phire antona hem sinang room kong amen da computer room by class 10 room la pen 8 9 room antona building ating ham masinang room thailo masih kelas kita siksak dah pun kan. Non amat kahino dun laki class 8, class 9, class 10 lapen computer ang deng asi kahino dun edlo pusi Karbeng Autonomous Council kachari etum prabjin pen repairing asaya bang claim pon asonte messenji lapen anparta computer do anta arbi pena jok lang cham edlo apotsi kahino jiang ring do puta pachini pontu. Bangke motamoti lah kelas di computer room kelas 10 8 9 room bangke none prang bangke asapsul loge than bang siksak chat po lasi government hin ada council hin mentau immediately repairing mesin dili chuning rilo apen computer ta prai arbi porok lo si kahinoya chance thipi Khiruni ben mohanteron Karbeng long life Pini lake mede bangso mede arlo sumindara dang along setame sai ka chokle matum aranilo det kapre ga long bangso mede kata London asonsi Karbeng long district along setame prek jama demalong arni bang sai ka chokle marada tum ningkarong pen mede talon ponrinti Bangsor ni pen pacheton dun si pini All Party Hills Leaders Conference Sarupathar Constituency Committee hin pen nempo kenong asai kidengpon Inglong arid saikati kilake ili karbia tumta isi ajutang binonglo la sopen matha ponsi APHLC tiripia maipu JI kathar kapin khatpon ateng pensi pini Labor Day pen pacheton dunsi balipathara hawar jilang soarong sarphong timunga hemarit nempo kenong kirabasai dengpon non ilige dola bangke lakhain ko rahini Sarbathar constituency arlo jasemela dak pini ridnong chingdi labang so ajai mekedeng pondo labang so long no la non li phi galang le tumla nempo nong bomlo nalo hakku pen li tum ai phi phutum nang ja bom wang bom la puson se non pini la dak Sarbathara angkang jasemet pu inglonga rid along samela puson alang le tum sideng bola labang so long chipatir pi pon labang ke Sarbathar PSRC amai phu jasemet ke hai bapuram terang atuben japon linsi labang so jai megdeng ponlo Hakoko ipi phua kaya hutpen inglong ari da sai katiki hen phurui thengthe nempo chubok asong kinong hai hui nang klem bom wang bomlo lapenan parta riso ejang jirkedam hai pedopon bomlo bonda non bangso amit hanga jutanga bang nang bir bomlo pusi thanpon prang ipi phua kai bada me ili karbi tumke red ki claim mate hawar rongpat la poson inglong red ki claim la poson penangan hoi phi phu kai penang japon bomwang bomsi la pen la thang rilang la puson na chiklo jon tin se la puson ili tum sai mus na medeng pon bomlo pirat pan litung pachini bangla lo jasmet peta bangke litung bangke khiti la bangke litung kenang sot masih kecuklem cudam la bangke litung khiti la bangke litung tengini demi athema litung pidi kiplang phi tung punoi khiti litung rong asor kiduk
kela ka tung jong sil tung khiti rit la hai claim clip potong talang litung tame pin ki plang phing ta sangalin pharu isi tame nam thai de pusi ma tha Nilitum bangso asai ke deng lake tiripia mai hin pen kapin khat pon lake karbia khaya jutang jubat asai pensi ajada saya mota deng ponangji pupena jok pini me de pen bache tondun si nempo ke nong asai si claim pon lopusi than pon sai phong tin na rit lo la ke jilang thup nong jilam so la ke ki claim bai na tin nem pu si nong bo APHLC Sarupathar Constituency Committee amai phu Bapuram terang pen ke Japon along APHLC Hanjang Laso Women Wing amai phi sangpi Jume Killing pi pen danglok pinang anatum chirap chitudun si bangso nempo ke nong asai dengpon lo Balipathar pen projan terang Karbiang long life Karbi Students and Youth Council thi hekpen KSYC Hauraghat Regional Council atum kapin khada tengpen KSYC Dentaghat Area Council atum Dentaghat along quiz competition ke padupon Kedamtang jangmi poni phai thom ke barni KSYC Dentaghat Area Council atum chepater piponsi Dentaghat Longmirjeng College along quiz competition ke padupon Bangso quiz competition asai ke deng along Aluhiaman pen Longmirjeng College principal Bibison Rongpi KSYC Hauraghat Regional Council Kong Chunbang Edison Tokbi Dunmai Phu Minar Song Rongpi Rap Chunbang Rong Kim Terang Atum Pen Danglok Penangan KSYC Klembang Phu Klembang Phiatum Chetong Dunrinti KSYC Dentaghat Area Council amai phu Sona Singh Timung Lapen Kong Chunbang Agustin Terang Anparta KSYC Dentaghat Area Council Klembang Phu Bang Phiatum Pen Kepatir Pipon Bangso quiz competition kebado pon along hum troka school atum chepate dun la song bong pen ke cheng sianong e ke chepalong dun lake Dentaghat ME school adun thu anong e Cambridge English High School la pen ki thom anong e lake Dentaghat ME High School atum si chepalong pon rinti KSYC Hauraghat Regional Council Kong Chutbang Edison Tokbia hin pen ke than pon lake Loke Charlie Boma Duma Phan Ansu se Angsong Kirung Dunji a Phan tu Matha Ponsi KSYC Hauraghat Regional Council ke parlo prek jama hawar long lapuson thak quiz competition padu pon bomji lasin ning ke hangatum kachepate dun bomji a phansi chuphapon ini ni tumla bang so quiz competition Dentaghat Area Council pen patir pi ponsi la bang so quiz competition bang achun ponlo misen pen lasini tum akimangela pulo la penil tum KSYC motorong dapu nation building truth education and culture pu lasi education na rahin tanil tumbang kaki mata kingkam che jording la pen pini dadak Dentaghat denglo next abang ki la toka ju mate langlok so la pen samilang so bu samili tumbang thidung akuis bang ni tumbang bipon jip sia kimang do la pen anso se Karbiang long bu samili tumbang la anil tumbang jurisdiction Hauraghat Regional Council a jurisdiction men an samini tumbang sidi pon pati chisik ding lo la pente student mata nilihin pen kichuni ri bangla pulo amay anin kyang hang atum do bote non next pen a quiz competition kibi pon along nanga chepati dunji pansi nili media thudi pen tame kichuni ri pon padolo Lason quiz competition ke padopon laki isi owe kimi loga charlia tuma phan ke mesen our silo lapena jok Kacharlia hin sitami apranganat kengkam chejor longpon po pusi principal Bibison Rongpi pe ninjipon la pen la puson quiz kibi pon bang ke isi somartom han ahok ke misen awar sa ke pipon lo athe nona kaidin ke kachi patia kaidin pena amat si hala general knowledge ta ho current affairs pen dang lo lahai bang competitive exam long sitami la bang ke nang sot question bang ke la karju pondo la sopot si Kacharli bang only la school along bang hala kitab long do chot ba thek chot bang gali dedanji lasi lapu bahira gyan sitame ke pangrum bang ke nang so la suppose isi somartom han lagi si ke mesen over sa ke pipon lo la KSYC dun la person quiz competition ki pipon theka pot la pen lili Dokmuka pen sem singing ti Karbiang long life Andi pini prime time berta bangki la pansi kang tonik lo domi thak me kardom